Arcade Fire est un groupe de rock canadien originaire de Montréal au Québec. Il se compose du chanteur, guitariste et pianiste Win Butler, de son vrai nom Edwin Butler, de la chanteuse et multi-instrumentiste Régine Chazagne, des multi-instrumentistes Richard Parry et Tim Kingsbury, qui assurent également les chœurs, du multi-instrumentiste Will Butler, le frère de Win, également au chœur, et du batteur Jeremy Gara. La chanson The Suburbs est la première chanson du troisième album du même nom, sorti le 2 août 2010. Le morceau s'ouvre sur une mélodie de piano entraînante, accompagnée d'une batterie percutante, d'une ligne de basse rythmique et d'une guitare électrique, puis le chant mélancolique empreint de nostalgie de Win fait son apparition. Des violons s'ajoutent discrètement à l'ensemble. Lors du refrain, les effets électroniques du synthétiseur de Will font leur apparition, ainsi que les chœurs, ce qui donne plus de profondeur au morceau. Le morceau se poursuit sur le même schéma. Les violons et les effets électroniques se font ensuite de plus en plus insistants, et ce jusqu'au magnifique climax final. Puis le morceau arrive à son terme. La chanson nous parle de la perte de l'innocence et du passage à l'âge adulte. En effet, quand on est jeune et insouciant, rien ne semble avoir de conséquences et tout semble facile, comme si l'on vivait dans un rêve. Mais ce rêve, cette naïveté, finit irrémédiablement par se heurter aux dures réalités de la vie et par disparaître. La chanson parle également de la nostalgie de l'enfance et de l'adolescence. En effet, en grandissant, on finit par réaliser avec fatalité que les meilleurs moments de notre vie sont peut-être derrière nous. Le clip comprend des extraits du court-métrage Scenes from the Suburbs réalisé par Spike Jonze et tourné à Austin au Texas en collaboration avec le groupe et inspiré par l'album. Le clip nous présente un groupe d'adolescents d'une quinzaine d'années qui perdent peu à peu leur naïveté d'enfant dans un monde brutal et sans pitié, ce qui finira à terme par faire voler leur amitié en éclats. Au début du clip, on les voit arpenter les rues d'Austin et s'amuser tous ensemble. Win Butler nous parle de la simplicité d'être un enfant en banlieue et de l'insouciance qui va avec. C'est pourquoi il nous dit « In the suburbs, I learned to drive, and you told me we would never survive. Grab your mother's keys, we are leaving. » Les 5 amis s'amusent en poussant leur vélo et en les lançant le plus loin possible sur la route. Le chanteur nous explique qu'un jour ou l'autre, on prend conscience, en tant qu'enfant, que l'on se rapproche d'une période de transition entre l'innocence de l'enfance et l'âge adulte. C'est ce que symbolise la guerre des banlieues qu'il évoque, d'où la phrase suivante « You always seemed so sure that one day we will be fighting in a suburban war, your part of town against mine. » Il s'amuse bien que la vie n'est pas si belle qu'il ne l'imagine. Win Butler fait de nouveau référence à l'insouciance des enfants avec la phrase suivante « I saw you standing on the opposite shore, but by the time the first bombs fell, we were already bored. » Plus tard, il s'amuse à tirer sur des gens avec des fusils à billes. Dans le refrain, le chanteur nous parle de la rapidité avec laquelle l'enfance passe et du fait que l'on doit très vite s'éveiller au monde réel qui nous entoure. Voilà pourquoi il nous dit « Sometimes I can't believe it, I'm moving past the feeling, sometimes I can't believe it, I'm moving past the feeling again. » Les 5 amis semblent totalement insouciants du danger qui les entoure. En effet, la ville semble être comme coupée du monde extérieur et une espèce de milice militaire arpente les rues, ce qui donne l'impression d'une guerre civile qui se prépare. Cet état de siège contraste très fortement avec l'ambiance joyeuse de vacances d'été dans lequel évolue le groupe d'adolescents. Ils s'amusent à faire semblant de se battre, puis repartent à vélo. Win Butler nous explique que les enfants font semblant d'être adultes, mais que quand le temps de devenir adulte vient véritablement, ils le redoutent et veulent le fuir. Il nous dit que la plupart des enfants rêvent de grandir, mais que lui rêve de redevenir un enfant. Les murs et les maisons mentionnés dans le couplet suivant représentent les barrières que l'on crée en tant qu'enfant et qui s'effondrent dès que nous devenons adultes et que la société nous fait perdre notre idéalisme et nous abandonne à une vie banale. The kids want to be so hard, but in my dreams we are still screaming and running through the yard. When all of the walls that they built in the 70s finally fall, and all of the houses they built in the 70s finally fall, meant nothing at all, it means nothing. Tout d'un coup, le clip change radicalement d'ambiance, ce qui implique qu'un changement important va s'opérer dans leur vie. La violence s'installe dans les rues de la ville, l'armée sème la panique à travers la population et des gens sont arrêtés. On peut lire la peur dans les yeux des 5 amis, car ils réalisent qu'ils vivent dans un monde violent. Le chanteur ajoute « End into the night » à la fin du refrain, ce qui représente la perte de l'insouciance et l'entrée dans l'âge adulte, l'entrée dans cette société cruelle et impitoyable.
La guerre des quartiers est lancée, les deux d'entre eux se retrouvent suspectés et sont interpellés par les forces de l'ordre. Win Butler évoque l'idée d'avoir une fille pendant sa jeunesse afin de pouvoir lui montrer toute la beauté qu'il voit dans le monde avant qu'elle ne soit anéantie par la réalité de la vie d'adulte et la brutalité des attentes de la société. Cela explique la phrase suivante. So can you understand why I want a daughter while I am still young? I want to hold her hand and show her some beauty before this damage is done. But if it's too much to ask, then send me a son. Le clip se poursuit avec un des membres du groupe qui retrouve son vélo complètement détruit en face du restaurant où il travaille. Le chanteur nous décrit un garçon qui se précipite vers un parking. Le parking représente le passage à l'âge adulte. Son enfance est déjà passée, alors il doit se rendre au parking. Mais lorsqu'il l'atteint, il se rend compte qu'être adulte, ce n'est pas aussi beau que dans ses rêves, mais plutôt oppressant et dur. Il tente de fuir et de rester en enfance, mais il est trop tard, son enfance s'est déjà achevée. D'où la phrase « Under the overpass, in the parking lot, we are still waiting, it's already past, so move your feet from hot pavement and into the grass, cause it's already past, it's already past. » Le refrain se répète une dernière fois. Le jeune homme va voir son ami, mais il ne semble plus vouloir lui parler. Le regard qu'il lui lance nous fait immédiatement comprendre que c'est lui qui a détruit son vélo. Il a bien changé et semble nourrir une haine contre son ancien ami, bien que l'on ne sache pas vraiment pourquoi. Peu après, on voit 3 des membres du groupe courir en direction du restaurant. Ils assistent impuissants à une scène terrible où ils le voient prendre son ancien ami par surprise et le frapper avec une grande violence. À la fin de la chanson, Win Butler ajoute un dernier couplet. In my dreams, we were still screaming, we were still screaming, we were still screaming. Cela nous rappelle à quel point l'on souhaiterait pouvoir retrouver l'insouciance de notre enfance et à quel point la société et la vie d'adulte sont cruelles. Tandis que leurs amis vont demander de l'aide à l'armée, le jeune homme détruit tout ce qu'il trouve sous la main pour canaliser sa haine, puis se calme et finit par s'asseoir par terre et fondre en larmes. Selon moi, tout ceci n'est qu'une métaphore de la perte de l'innocence et du passage à l'âge adulte. Quand il survient, il est vécu comme un choc brutal qui remet tout en cause et qui leur fait changer de regard sur leur propre vie au sein de cette société violente. Win Butler a expliqué que le titre de l'album et la chanson du même nom lui ont été inspirés par son enfance avec son frère. Will et moi avons grandi à Woodlands, une banlieue de Houston au Texas. Nous y sommes restés 10 ou 12 ans et je voulais résumer dans les paroles les sentiments que j'ai éprouvés en grandissant à cette époque. Il me semblait important de décrire avec précision cette expérience. Il ne s'agissait pas de porter un jugement moral, mais de dire la vérité, de décrire les sentiments exacts que je ressentais. Il a également ajouté « Parler d'une expérience et ne pas faire semblant, c'est ce que nous faisons sur The Suburbs ». Enfin, Win a aussi raconté qu'il avait reçu la photo d'un de ses anciens camarades de classe où on le voit avec sa fille au centre commercial situé au coin de la rue où il vivait avec son frère. Le fait de voir cet endroit familier et de voir mon ami avec son enfant m'a fait ressentir beaucoup de choses de cette époque. Je me suis retrouvé à essayer de me souvenir de la ville où nous avons grandi et à essayer de retracer tout ce dont je pouvais me souvenir. La chanson parle de la naïveté des enfants lorsqu'ils sont jeunes et de leur insouciance envers tout ce qui les entoure. Tous ces moments de joie que les enfants partagent à l'adolescence finiront par s'estomper et en grandissant, ils regretteront leur innocence perdue. Mais on ne peut pas modifier le cours du temps et nous devons faire face aux normes imposées par la société. Et très souvent, ces normes sont vécues comme un fardeau car nous vivons nos vies en conséquence. Tout ce que l'on pensait être toujours là n'est plus là car tout évolue. Mais quand on est jeune, on ne le réalise pas encore. Et ce sentiment de nostalgie reviendra encore et encore, et ce jusqu'à la fin de notre vie, car il fait partie de nous.